Iyako pettu-pettui agagae. Tetapi iyako iyapa, de nengka kucapa iyaro to pettu-pettui sempajanna. Magai, engka matu nentu napolei pammase, wedding jaji, rajippi naidi to de nengka napettu. Itu Bapak Ibu sekalian. Coba nih gere ibukkai sejarahna sahabatna Nabitta. Iya. De tu natappa selleng bawang, Pak. Rata-rata bukan muslim. Iya. Nabi meni Nabitta, nappa mancaji selleng topa. Tetapi ternyata dari dosa-dosa yang telah lalu yang pernah dilakukan, dengan keyakinannya melaksanakan perintah Allah dan Rasul-Nya, menjadi penghapus dosa baginya, dan insya Allah akan menjadi jaminan masuk surga. Bayangkan nih, Pak. Ya. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupe to mitaika, tapi liwe'pi maupe'na tau de nitaka namateppe ko ria. Termasuk idi maneng nai. Ya, aga maupekenna? Najamiki Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasappaki matu Nabitta ri sunnatina Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu, magai nasaba termasuk napautu pustaka wenni riolo, makkeda dua mitu wedding pattamaki suruga, nomoro Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyanaro berekkada kaminang masahoro napuada tollolongengngi pappinyameng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro siddi tanra teppe ri Puang Allah Ta'ala, magai nasaba isukkuruki pappinyamenna. Di sisi lain, narekko isukkuruki pappinyamenna, itu tanra makkeda to mateppeki ri Puang Allah Ta'ala. Tennapodo sininna pappinyamengnge nawarekki Puang Allah Ta'ala mancaji lalengngi untuk tambah tu mareppi ri alena, insya Allah. Salawat nennia passalama lao ri salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasere pammase nennia asalamakeng minaz zulumati ilan nur. Sala siddi kaidah narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran makkeda, "Adzkuruni adzkurkum, wasykuruli wala takfurun." Iyaro Puang Allah Ta'ala napuadakki makkeda, "Ingerraka, wingerra toko. Sukkurukiwi, aja massakkareng." Tomatoa malebbiku engka hadir, aga elona Puang Allah Ta'ala napodakki makkuaro. Padahal iyako meki mappikkiri, iyagaro Puang Allah Ta'ala nallupai memekki gaha. Iya. Sehingga nasuroki makkeda, iyako mingerranga, wingerra tokko. Nah, jadi kira-kira iyako de ningerra Puangnge, nallupaiki ga? Kira-kira. Ya. Iyako nallupaiki Puang Allah Ta'ala, kira-kira tulle moro tuoe? Hah? Iya. Okkoniro nappunnai Puang Allah Ta'ala Ar-Rahmanur Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maha Pemurah, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Jadi, ero Puang Allah Ta'ala, de' nakkeda tau makanja'e ba sipa'na nawerre dalle, de'. De'to nakkeda iya tomi tau makanja'e sipa'na napassalama, de'. Itu Bapak Ibu sekalian, cuma Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongenna tau linoe, tari nacobami matteru. Iya. Nacobai matteru. Supaya aga iyaro idi tau linoe maringerraki masija ri Puangnge. Ya. Masijaki maringerra ri Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba apolengetta de'na mungkin jajiki ri lebo'na tanae caranna degaga assompangetta ri alena. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Mappesabbiki ri Puang Allah Ta'ala ri wettu natanaitta makkeda, "Iya moga Puammu?" Ka itu kaidahnya, Pak. Nah, yang jadi masalah, iya garo idi Puang Allah Ta'ala tongeng moga jero ipupuang. Ya. Tannia toga napassuttami ipupuang. Tannia toga waramparattami ripupuang. Engka tu biasa napoto matoatta makkeda, "Embo, aja lalo napuata ko waramparang." Ya. Aja napuata ko jama-jamang. Magai? Nasaba iyatu agaga anu melo musalai. Ya. Iyami newaiki waramparang narekko ipakkiguna ri wettu tuota. Ya. Iyako mateni, engka mopa kira-kira talolong ero pura tangakui? Ha? Iyako mateni, engka mopa kira-kira tappunnai anu pura tangakui, pura tanrasa-rasai nengka, narekko tuoki lagi de tanyameng-nyamengi. Betul tidak? Iya. Jadi makanya itu Puang Allah Ta'ala nalekki dalle mega supaya mega nyametta. Yapo tau sesa, yale dalle mega, dareke mega. Dega toga takkor, Ibu? Ha? Yalengi dalle mega, dareke mega. Contoh, yalengi dalle, be, alhamdulillah, nulle mabbola loppoi. Sisenna jaji bola loppona, marommo'ni mancaji sussa. Magai, depi ga palaponna. Sisenna engka palapongnge mancaji sussa si, depi ga kamara'na. Jaji si kamara'e, makkutana si, depa nalengka ise'na ilaleng. Ya. Depi ga parabo'na. Deje namarigaga le pakengka maneng ero, tapi yanyameng-nyamengi. Ya, marepe kurampe. Engka tau, Pak, Ibu, stres nataro modele. Ya. Stres nataro gaya. Ya. Kabiasa kurampe, Pak, engka tau pura ku tellu puloi bolana. Alhamdulillah. Ya. Yoko witai bolana, Pak, luar biasa. Kadera tikungnge bawang. Kan riolo ka kadera sudu, dena nalaku. Kadera tikung mani. Iya. Bayangkan ero dua lapi, beda model. Toh? Pertama e rekeng ero, ya, silontang, nappai ero kadera lampena. Mago ompo'na, mago loppona. Iya. Tapi iya lao matamu, Pak, de nokko ripatudang, ah. De, kenri ka patudang. Oko kadera karami e. Maga taseddi lunra'na kadera karami le tudangi. Bori kempangeng. Misalnya. Ini Bapak Ibu, coba. Tabayangkan nih, Pak, makkadaka be nyameng pero idi de. Wai, kaderata mopa tu bawangi. Siaga memang ni. Aga napau, dega nyameng, Ustaz. Makkada magai. Napanrasai balao. Napanrasai balao. Makkedaka, "Aga passabareng?" Nakkedai, "De wisseng Ustaz, paccappuni iya pabbura pakeangngi na walenni iya tu pada sabungnge, walenni pa ai de, de namecappu." Makkedaka, "De tissengngi rahasiana. Meloki iga de nonroi balawo. Idi monroi terrui." Toh? Iya. Ampai mabbenni balawoe koro, nasipona telli depa nengka tatudangngi, nengka mopi paddokona. Makkedaka, "Ke wettu nalekka paddokoro, nakkeda malleppepi tau." Makkedaka, "Engka mota mutta, nakkeda maderri de gaga." Alena esso ele karueng nasampa, nasampa, na de naleppa tudang. Maka tasedding ero. Tanna nasessaimi waramparang. Be, depa nalai tau lebbi. Allah, engka si modele baru. Masessa si mellelangi. Iya. Niga tona tau melli kadera makkuaro solina na masola nataro balawo. Ini Bapak Ibu. Ya, coba. Padahal Allah menginginkan kita setiap nikmat yang diberikan Allah, nikmati. Dia je namarigaga pakangka maneng gaga kemuliaan nyameng-nyamengimui. Aja nancaji lasa ri aleta. Ya. Tabe gare kotane makkunrai. De toro nengka tasasai lakketa gara-gara. Ya aja na paterui. Idi mani missengi. Alhamdulillah. Ya. Ini Bapak Ibu. Kita mau hidup ini, kita bicara keluarga dulu. Kenapa kita berkeluarga? Karena kita ingin mendapatkan yang dinamakan keluarga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Nyameng pagai teppu. Lunra pasedding. Sampai itu paddoangenna ustaz-ustaz sekolah mabbere nasihat perkawinan. Iya. Mawaddah, semoga. Kemakoro, Pak. Apakah gampang didapatkan itu? Tidak. Magai. Nasaba iyaro asengnge atuo-tuongeng, Bapak Ibu, melo pa ipakanjaki pahangnge. Mepale pakanjaki paddissengengnge. Iyako meloki sanyameng-nyamengeng pasangatta, aga ipigau. Iyako meki sianyameng-nyamengeng keluargata, aga to ipigau. Iyako meki sianyameng-nyamengeng wija-wijatta, aga to ipigau. Meki sianyameng-nyamengeng bali bolata, aga to ipigau. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, ya, apa nuru madari manci susah. Manyameng siwali, ya. Marussa siwali. Ya. Marommo sipakamase-maseni okko pammatuangengnge, tapi okko keluargata simpuruangngi. Iya, kan makkoro, Pak. Mohon maaf ini. Na mawata tion ri lele wali agagae. Mawata. Na iya tono ko tu pura mallobinengeng, mesti onri tengngai. De naweddikki marisiwali okko matua sibawa matoa. Mawata ngapu iro. Ya, maderri marisiwali to. Ya, apa tu ko tomatoanna mona, nakkeda tomatoanna memang mua, ya jadi masalah ko matuanna maladde napakaraja, nacarubengi tomatoanna. Ya, tabe bua, tabe Pak. Artinya, upake pengantarani agagai supaya ipakanjaki pahatta tuo Bapak Ibu sekalian. Nah, di saat kita hidup seperti itu, apa yang bisa membimbing untuk sampai di titik itu? Yang namanya bahagia, yang namanya sakinah, yang namanya cinta dan seterusnya. Semua itu dituntun dari kaidah agama. Ya, kaidah agama. Iyanatu ampai Ibu, Pak, degaga nappasengeng Nabitta makkeda, iyako meloko pallobinengengngi anakmu, fasfar bizatid din, utamakan agamanya. Ya, utamakan agamanya. Na iya pun mawata makkukku, jarang to makkutanang makkeda magaga moja agamana iyaro. Iyaro jolo nakkutanang, aga najama? Kenri majjama? Lebih spesifik nakkeda siaga gajinna. Ya, ini Bapak Ibu. Iya, ah? Bapak Ibu sekalian, padahal de' mega tau sadar, de' na mega tau sadar, Pak, makkeda iyaro tauwe, Pak, tassiddi tau kapang engka dalle'na. Iya ko siddi dalle'ta, ipasiruntu tau siddi dalle'na, kadduani. Hah? Jadi makanya itu makkeda tu iya ko engka tau masussa-sussa dalle'na ko kallolo mopi, anak dara mopi, akkuragaini sapparengngi pasangan. Iya. Itu Bapak Ibu. Nasaba wedding jaji sibawa pi natabbuka otakna. Apa wettunna de'pa nagaga pasanganna, tari engka mopa narennuang. Kami itu motokku. Hah? Aga na kongkau na, aga tasa pasala. Ya kongkau na madodo mopa tambai. Ayya, balasai menaki buaye. Siddi lagi mulai pakkatta melo siko tambai. Abala. Bapak Ibu, ternyata iyaro Puang Allah Ta'ala narekki dalle, Pak, memang sebenarnya sesuai kebutuhan kita. Cuma terkadang kita mau lompat pagar. Tappa meloki pada tau. Kan makkoro to? Tappa meloki pada Indomie. Ibolona borona. Kan makkoro mega tauwe, Pak. Ibolona borona. Nah, iya tona tu makkero, Pak. Iya ko itajengi macekke nappa yanre, maga borona, maga to lunra'na. Kan makkoro, Pak. Kai miro malunra Indomie ko ibolo mapella-pella mopi to? Coba ni gere tajengi macekke'na. Tanna lennye waina. Nah, lennye toni lunra'na dan seterusnya, Bapak Ibu. Makanya dalam hidup ini jangan kita selalu berpikir instan. Ya. Tetapi serahkan sepenuhnya kepada Allah. Engka tu ampai, Pak Muhammad, kupake materi mukini sekarang. Ampai tu makkeda tau rumah tangga. Kalau rumah berarti harus ada pondasinya, harus ada tiangnya, harus ada atapnya, dan seterusnya. Kalau rumah, Pak, mesti matedde, Pak, pondasina, mesti makanja petianna, mesti makanja pa pangate'na, nappa wedding nanyameng-nyamengi tauwe. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi yang namanya rezeki, itulah harus bertangga. Ya, itu harus bertangga. Iyanatu morommopa, nasaba makkita mata waramparang mi tauwe natarimai, iyanatu maderri. Depa nasiaga wettu sisussanni. Mage sala rennui, sala rekengngi. Ya, betul tidak kira-kira? Sala rennu, sala rekeng, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal, iya ko tomatoatta mega, engka je prinsip makanja, makanja ko sipakengkaki. Hah? Makanja seko pada engka natu engka. Tapi makanja pa ko sipakengkaki magai, kita akan merasakan namanya nikmat seperjuangan. Apa maderri beresiko, Ibu, Pak. Ko magai, marommo ladde beresiko. Narekko engka napole, marommo sirekeng. Na iyatu ko mallobinengenni tauwe nasirekena, marommo ni tu lennye nyamengnge. Magai, nasaba engkani riasengnge aku, anukku. Itu Bapak Ibu sekalian, betul tidak? Ya, Bapak Ibu sekalian. Kenapa saya sampaikan seperti ini? Karena kita ingin belajar hidup. Idi tomatoawe isapparengngi keluarga anakta. Tapi di sisi lain, jangan paksakan kehendak demi harapan kita. Karena kenapa? Anak kita juga punya perhitungan lain. Iya. De nawedding nayala ukurang ale makkeda, "Maga pa iya biasa de lalo sisa napasialaka." Riolo ro. Iya. Iya ko makkokkoi bahaya. Iya, mage mitani laleng tau. De napada riolo de pakkuaro, Pak, de memettoni talaleng. Iya. Melo lagi salai kampongnge, malala lampe pa tauwe nappa lettu kotae. Iya ko makkokkoe, dega motoro tengka ojek. Cinampa nalennye, ko de nale pattujunna. Iya po riolo tauwe depa. Jadi mabbura mali dari makkeda aga nego kengelona tomatoae. Tutia madoraka, padahal de minulle mewah. Ini Bapak Ibu sekalian, apa makkokko pae? Marommo ni anak-anakta makkokko jarang ni macca poi semakkeda mitau ka madoraka ri dua itu pajajiakku. Iya. Iya mero pappibalinna riolo de napada makkokkoi. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita masuk di pembimbingan hidup Bapak Ibu sekalian. Makanya dalam hidup ini Allah memerintahkan kita, "Muru auladakum bis-shalah." Tuntunlah anakmu dari kecilmu itu salat. Kenapa salat? Nasaba iyaro sempajangnge goncinnai decengnge. Iya. Goncinnai decengnge. Jadi, yakko miki mite madeceng anakta, lellungengngi sempajang, paggurui massempajang. Persoalan, iya. Pada ga bateta, kedo, itu soal kedua. Iyaro jolo paggurui massempajang, suroi massempajang. Magai nomoro siddi, mappallepa dosaki jolo. Iya. Iyaro jolo nomoro siddi, Pak, kewajibatta. Parentana Nabitta, kewajiban risengnge sempajang ri sesena tau mateppe. Makanya, iyaro sempajangnge de nawedding icapa. Iya. Aja'na naidi, anakta, sibolata. De nawedding de niapparingerrangeng sempajakko. Lo togi massempajang, de togi ha. Suroi. Nah, yang kedua, suami istri, idi makkunrai massempajang, de nassempajang laketta, podangi laketta, assempajaki, Bapak. Iya. Assempajakki. Persoalan lao atau de, soal kedua. Akkamalaki jolo. Kewajibatta paringngerangi keluargata. Iya. Idi lakkai parente lakketta ko de nassempajang. Parakkai parente beneta ko de nassempajang. Mala tu napalaba agamata, iya ko engka baine parenta massempajang, natea massempajang, lemmi bacanu ko suro massempajang, wedding sellai. Iya. Wedding sellai. Iya ko tullei. Iya. Itu kan makkuaro, Pak. Laleng narekki. Magai nasaba abala narekko tiai mattuju, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula dengan kekerabatan kita, asiparingerrangeng, Pak. Paringerrangi keluargata, loki massempajang. Akkamalaki. Iya ko pura mui tappakedo limatta, takkebbira limatta, sempajang. Minimal tapparingkalingangi. Pada loki massempajang. Iya. Atau tama itu sempajangnge, sempajang manekki. Idi mani je, cedde mua. Iya. Iya pale ko mulle renrengi ciddi, renrengi ciddi. Iya pale ko de pegami macue, minimal mitaki lao. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Aja nengka tau pada kisah makkeda, "Ke bapakta, ai lisseng, tapi ai, iya ko wettu sempajang ko masigi musappa." Asik ko masigi, tapi engka anakna de. Jadi minimal, apalagi makkokko dena namawatang. Wettu sempajang telpoki. Telpoi. Pi solana. Makkeda togi, ye, makkeda leppo iye nutta. Iya. Magi, Bu? Nasaba meloki lelengeng decenna lino. Ya, lebbi-lebbi matu decenna ahera. Bapak Ibu sekalian, iya ko massempajang ni anakta, engka na tu harapang. Iya, engka tu harapang. Magai, nasaba napigau'ni parentana Puangnge. Berarti engka na bimbinganna, minimal engka na lawai ri anu majai. Apa iya tu ko engka mo sempajanna, napuriati moti sempajangnge, walaupun kada terlambat dan seterusnya, insya Allah engka renna Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya itu, Pak, tu lao magguru makkoe, tak sekedar kita rajin mendengar ceramah, tapi makanja ladde, iya ko poleki mangkalinga ceramah, litutukki macceramah. We, Bapak, Pak, degaga reke lakkaitta lao. We, Bapak, engka nangi ceramana ustaz e. Nakenna laddeki. Nakkeda aga naro? Ya, acceritani. Makkeda makko, makko, makko nangi idi sisenna tuju. Ya. Iya. Makkeda magi, iya kupalettu tomi cara mana ustaz e. Sependapaki atau de. Kan makkoro, Pak. Tapi maderri apa makkoro de pole makalinga ceramah, de na ceramah rama. Makkedami, anak maderri dalam kata tanai. Pole ki, pole ka pengajian. Aga na ceramah ustaz, na kada di sekada aga jero nangi na pau. Awe. Hah? Oh. Dia sedding saliweng. Buka pintunna, buka pintunna cedde. Nasau. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, akkattana naipodaki makkuaro Bapak Ibu, nasaba engka isappa. Iya, agaro meloki rasaka riasengnge ketenangan hidup. Iya. Tanai manekki gare. Mapa tasedding ro pappeneddinta ko tite wija-wijatta massempajang. Nyameng pai sedding. Mapa le tasedding anakta ko tite ma-HP tiap aja. Hah? Iya. Millau dui tiap aja. Mammotoro maccanne cia cappu. Cia lettu ri sekkeda ke millau. Bapak Ibu sekalian. Iya. Jadi, cedde moje. De namarigaga likka, de namarigaga jokka. Tapi tarengngerangi. Namo loki ga kona, sempajakko. Sempajakko. Nadapi wettu sempajang, telpoki, ke kona. Tami wettu elo massempajang. Ya pale ku yallupai sebelum wettu sempajang, pura massempajang, telpoki. Enak ke ko, pura nassempajang. Apalagi ko anakta mahasiswa ni. Ya, saliweng ni loma. Aja ni ro takkutana jolo makkeda ko apa gadimu, Nak? Pemerintah tu pa makkeda cedde mani. Makkeda mi cedde ko nengka mopa nakkeda cappu ni. Iwenni paje na sampai mattelpo wallupai ni. Oh, kamu pale wettunna nalupai duina. Padahal engka moparo dan seterusnya, Bapak Ibu. Jadi makanya imbangilah hidup ini. Ya. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa a'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Lellungi linomu pappada tobe ko tuo mannennungeng. Tapi lellungi akhiratmu pappada toha meko mate baja. Itu Bapak Ibu. Magi nakkoro bahasana, nasaba iya ko tu makkareso, akkareso tongekko, magai, meka lolongi decenna lino. Tetapi iko massempajaki, assempajang tongekki magi, meloka lolongi decenna ahera. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi tu ko tu lo massempajang sebenarnya tania deceng lino isappa, tapi iya ko passempajammui de nawedding de nadecengiki okko lino. Ya. De nawedding de nadecengiki okko lino. Magi, Pak? Nasaba liwe memang mettoi darajatna to passempajangnge. Magai? Nasaba nulle matoro alena pigau'i parentana Puangnge, sappa linona, napigau'i parentana, sappai akhiratna. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya iro melo yallellungeng ri keluargata. Bapak Ibu, de tu ga tau sukku, de tu ga tau degaga tassalanna, tetapi iya ko engka mui pakkuragata pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, minimal engka napallollo dosata. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Apa iya tu ko tu pura massempajang, massempajakki, tallollo dosae. Iya. Mapacciki ri wettu purata massempajang. Pura pasiki massempajang, idi mani mitai. Oh, engka mopa, engka si dosaku. Tapi kan puraki massempajang mangeribi. Tama si issae, paccingi si ko issa. Coba ni tabayangkangi, ko engka tau dio kalima siesso, maparo kira-kira paccinna. Hah? Tapi ko engka tau de nakenna dio siesso, mapato kira-kira. Ini meni bayangkan. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, kadang magani pale ko pettu-pettui. Ini meni siatoro Puang. Ya, kan tisseng mua tu makkeda pettu-pettui. Akkulle-kulleki aja na pettu-pettu. Magai? Nasaba iya ko pettu-pettui agaga, engka matu nengka wettunna tu melo sambungi na mawata sisambung. Tu Bapak Ibu sekalian, perlu ammaki passio lampe, na passio ponco mi yakkatenni. De? Itu. Iya ko pettu-pettui agagai. Tetapi iya ko iya pa, de nengka kucapa iyaro to pettu-pettui sempajanna. Magai? Engka matu nentu napolei pammase, wedding jaji, rajippi naidi to de nengka napettu. Itu Bapak Ibu sekalian. Coba ni gere ibukkai sejarahna sahabatna Nabitta. Iya. De tu natappa selleng bawang, Pak. Rata-rata bukan muslim. Iya. Nabi meni Nabitta, nappa mancaji selleng topa. Tetapi ternyata dari dosa-dosa yang telah lalu yang pernah dilakukan dengan keyakinannya melaksanakan perintah Allah dan Rasul-Nya menjadi penghapus dosa baginya dan insya Allah akan menjadi jaminan masuk surga. Bayangkan nih, Pak. Ya. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupe to mitaika, tapi liwe'pi maupe'na tau de nitaka namateppe ko ria. Termasuk idi maneng nai. Ya, aga maupekenna? Najamiki Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasappaki matu Nabitta ri sunnatina Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu, magai? Nasaba termasuk napau tu pustaka wenni riolo, makkeda dua mitu wedding pattamaki suruga, nomoro siddi pammasena Puangnge, nomoro dua syafaana Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, iyanaro ampai supaya aja namega sessata tuo, perbanyaklah mengingat Allah, perbanyak jalankan apa yang disunnahkan Nabi. Iya. Tapi aja to masalah paham, makkeda ammaki, ko iya natu ijama, de natu ga jama-jama lino jaji. Salaki. Salaki. Ipigau'i parentana Puang Allah Ta'ala kan engka aturanna, engka wajib, iya, engka sunnah, iya, engka mubah, engka makruh. Itu Bapak Ibu sekalian. Engka memang khusus ibadah, engka to urusan lino, tapi bisa bernilai ibadah. Ya, kan makkoro, Pak. Engka memang ibadah khusus, sempajang, puasa, sekke, haji. Ya, kan ibadah khusus itu, Pak. Tapi ibadah umum, segala sesuatu yang kita lakukan semuanya karena Allah, mencari ridha Allah, mencari rahmat Allah, maka itu semuanya bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Bapak Ibu. Iya. Tu maggalung, na makanja muni ata. Kaga peliasa to maggalung majani ana? Iya. Maggaluki pakanjaki niatta. Tanaiki gare. Agaro niatta ko makkedaki iya matu ko uduppamui aseku. Kega tapalao yolo. Makkamaja inreng, mabbalanca, atau mappasu sekke? Hah? Kega lao yolo ero tellue? Hah? Mabbalanca, makkamaja inreng, massakka. Hah? Iya ko massekkaki jolo, nappa tapikkiriki ro iya munrinna, balanca sibawa makkamaja inrengnge tau kanja peniakna itu. Iya. Makanja niakna itu. Tapi iya ko lapalao yolo makkeda iya matu ko uduppa sele waja jolo inrekku nappa ka melli akko ko engka mua. Au. Wedding sa talolongeng tapi de' nabbarakka dalle'ta, Bapak Ibu. Katissa je makkeda dalle'ta pole ri Puangnge. Maji nengka de' tengngerangi jolo Puangnge. Cocok ni kan? Natissa ladde tu makkeda dalle'ta pole ri Puangnge. Ingngerangi jolo Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai isuroki baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Supaya aga? Supaya aja tu takkalupa ri Puangnge. Yapo tau e sesa nabaca mato, maga galutta, Alhamdulillah. Purana tawaja sekketa, depa. Ayaseng, alhamdulillah, ko de mubaca, muwaja sekkamu. Eh? Ko gero? Alhamdulillah, de metto gaga. Iya. Bateku tu piarai. Oh, iyaro nacecca, alhamdulillah. Magai. Ampe tu makkeda alhamdulillah supaya aja tu takabboro, makkeda tennia idi nasabari nengke tu age Puang Allah Ta'ala. Nia apa tau maderri nabaca mati alhamdulillah tapi takabboro munrinna. Alhamdulillah, muita tu. Cocok ga sedding ero? Ah, iya memang to ya, de metto matu neko mitai. Oh. Ayaseng alhamdulillah, takabboro ko je. Iya ko makkedaki alhamdulillah berarti Puang Allah Ta'ala mi maserro mamase, maserro lebbi, mappunai caranna tania Puang Allah Ta'ala kuelo de lolongengngi we Bapak Ibu sekalian. Supaya iyaro dalle'ta napuriowi Puangnge. Iya. Tania bawang ni je aleta, Pak Ibu. Iya motu bawang, bukti sederhana. Maga taseddi pappeneddita, ko tawarengngi aga-aga tau na de naterima kasih. Ya. Tapi ya Puangnge de to nakkeda terima kasih Puang de to. Makkedami ya ko warekko dalle sukkuruki mupakkegunai madeceng. Itu yasengnge pakkeguna madeceng, ole jolo parentana Puangnge. Naiya pono maderri bae. Depa naiala wassele e, nappai bayang-bayang. Ya sebayang-bayang, nappai pura itimbang. Tapi depa niterima wassele'na. Bayang-bayang mopi ro de. Allah. Ega pa goro tajangngi. Tapi degaga goro sekke. Degaga goro sumbangan. Degaga goro passidekka. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Padahal iya miro laleng nawedding napalleppi-leppi dalle'ta Puang Allah Ta'ala napannennungengngi magai. Nasaba iya rekko arekki dalle, dena tu takkalupa Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya itu Pak, mengingat Allah itu sudah tertuntun baik-baik. Apa? Mulailah sesuatu dengan Bismillahirrahmanirrahim. Berarti itu meringerang ri Puang Allah Ta'ala itu Pak. Lolongekki pappedalle atau pura ijama-jamangnge, alhamdulillah. Oh, to maringerang ri Puang Allah Ta'ala iye. Kamakkoro, Pak. Astagfirullah. Oh, itu maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Oh, ningerangi engka dosana, engka atassalanna. Itu Bapak Ibu sekalian, engka tu biasa kurang peki, Pak. Tu pura lagi massempajang, manessa-nessa sempajang pura pigau'i. Dia itu nisuruhki baca alhamdulillah ko tu pura mabbere sallang. Aga pale isuroki? Isuromi istighfar. Astagfirullahaladzim. Magai? Nasaba belum tentu de tu madosa okko sempajangi, mattangaki massempajang tu madosa mopa. Allahu Akbar. Wah, yanu, manu. Massempajang no je tu maneng katawe mingerang. Desa namariga ingerang tau, tapi illo doangenni pale ko mingerangi, oh Puang. Iya. Dia apa di nakoro de? Iya ningerang na kalelena tau, oh inaro mallempu. Ya, pasitaru. Nah, iyanaro ibacangi astagfirullah, oh Puang. Weh, nulle tassale nangero papparingerrakku, Puang. Astagfirullah, ai deje nasukku rokokku, Puang. Iya, apa, semua itu ada kaidahnya, Pak. Takabbere'ki, Makega tu me passukku, rokoki mega to mele passukku, tettoki mega to mele passukku, sujuki mega to me passukku. Tapi moni ni nangnge jangnge. Iya na passukku cara maku jolo gangkanna nakapang. Ini Bapak Ibu. Tapi desa diwangkalinga masalah radio? Purani? Hah? Hah? Oh, biasa. Itu mereka tambahi? Bapak Ibu sekalian, iyana tujuanna, Pak, tullau dari masjid ke masjid. Ya, berjamaah safari. Artinya apa? Kita berupaya mencari jati diri kita. Kenapa, Pak? Karena kita mau menghadap kepada Allah. Salah satu tempat yang paling bagus untuk menghadap Allah, masjid. Masjid, Pak. Ya. Silaingeng tennanna ati otak e ko kiki bolae massempajang. Silaingeng to tennanna ati narekko kiki masigi massempajang. Ya ko kiki bolae massempajang, yaki de namega sempajang sunnata. De namega sempajang sunnata. Tu sukkuru ko ipugau pokok. Ya. Iya, ko kiki masigi, make gai passukku, Pak. Tamaki masigi e, sempajang wudu. Tamaki pura sempajang wudu, tahiyat masjid. Pura tahiyatul masjid, sholat mutlak, sholat sunnah biasa dan seterusnya. Bisa sholat taubat dan seterusnya. Iya, ko manu mopi sedding, ya, tamasi wettue, qabliyah. Iya. Tama parellu ya, sempajang parellu. Puraki sempajang ba'diyah si. Ini luar biasa eganna pigau ko kiki masigi, tapi ko kiki bolae. Iya. Ega palanya. Iya. Parellu mani engka. Tapi iya, iya ko makkadaki engka ro. Ya. Engka ro. Ya, jadi itu situ ku ya, Pak, prinsipnya, artinya kita jalani sesuai batas kemampuan kita. Dia betul diukur ladda tu makkada mana ke mako, mako tidak. Intinya kita hanya berupaya jalankan yang kita mampu. Karena Allah yang tahu apa sebenarnya batas kemampuan kita. Namo de ni poda Puang ini satu. Tetapi, iyaro melo ini sepuangi. Narekko missani kelemahanmu, mulle ga makkuragai tutui sesuai dengan batas usahamu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa demikian, Bapak Ibu. Semoga Allah membimbing kita di jalannya, memberikan keluarga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Allah memberikan ketenangan jiwa, hati, pikiran kita, sehingga setiap masalah yang kita hadapi dimudahkan Allah dalam menyelesaikannya, insya Allah. Dan setiap urusan-urusan yang susah, semoga Allah memudahkan jalannya. Kalau ada yang sakit dalam diri kita, ya Allah, sembuhkan penyakit kami, ya Allah. Kalau ada yang sakit keluarga kita, ya Allah, sembuhkan penyakitnya. Kalau ada yang masalah dalam rumah tangganya, ya Allah, amankan dan rukunkan keluarganya, ya Allah. Ada anak-anak kita yang sulit dikendalikan, ya Allah, jadikan mereka anak saleh salehah, insya Allah. Ya Allah, ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم أدخل الجنة بشفاعة القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.